Amen. Nang amen dan chun a kit tai. Vangam tung chuam di le dik lo. Let's hit it, baby. Today these two very hungry. The smell also very perfume. They are going without underwear. They are wearing bra. Uh-oh. Someone ate the man carrying. Let's go. Bom puk a bang. Oh no. Boi pu gil tet ten ta hi. Ana hong ta boi pu la french fries le. Koi koi dia. Sa chu dan lang kilak sa ba. Hello guys, welcome back to my channel with my husband again. Today he is my husband. Last time it's my ex-boyfriend, but my husband. Today he got some surgery, so he's becoming so handsome, okay? Today we are going to have a, what the ha? KFC lo deu khat. AFC. AFC from the Chingkon part. And Chingkon pang. Chingkon pang ah ma. And the French fry ma. And Coca-Cola and Mojitos. Before eating, we are going to pray. Keep down, man. Let's pray. Amen. Still pray. Oh. Okay, let's start. Cheers. Mojito ai, oh. Hau de da. Meal sitna ka kala. Sala doi pha yang kila ko no te ha. No problem. Behind the scene ko. Ching, ching, ching. Behind the scene. Drumstick. Let's start with the drumstick. Mai kitu lo. Sui. Nek tai man lang si vang sa koi boi pu. So shit. Okay. Hey guys, welcome back. He's my ex-boyfriend, but for today, he's going to be my husband. Oh no! Anyway, today we are going to have fun fight and chicken next from Simon Bangor. We have Mojito and Coca-Cola. Let's pray. Amen. Nang amen dan chun a kit tai. Vangam tung chuam di le dik lo. Okay, let's start. First of all, let's do cheers. A tuaina ka kan kihek bek in a la. Oh no. Let's hit it, baby. Khun su sa lo. Aksa doi bel dang kila go. Oi lam te ha. Tui nei thang ahi. Gol gol chi a tui ma. Ama zi to le tui maw ne. Thum ta lua. Alu du te a ding tui dik ahi. Tia? I don't know. Always I don't know. For me, it's cocoa. For you, it's go-go. This sama thik e. Heart shape. My heart goes dam, dam, dam. Yum, yum. Ka pani nai ta ve. Pani nai ni chai dek ta. You keep that side. No. Not nice to see you bullshit. Today he looks handsome. You know why? I let him do surgery, plastic surgery, cosmetic surgery. Doi bele. Ka la nu pe le ke. Kei na ho. Wow. Heavy duty. Pan ka khet chai te. A lian na doi a. Don't fly here and there. You eat this one, okay? I'll eat the pear part. Yeah. Melon snack sauce. Noi lam te le ka supply u, a zik chu mau le le du kha. Dai gilpi na kha na ti ka piu kha. Coca-Cola du a. Ka puan nu mukbang bawl khawm le ka tu ka table a lian talo kibawl theilo. Ama nu le mukbang. Bang le le bawl sak le. Tuai nei thang. Tuai nei thang. Nang ti chu le bawl bawl tak in hoi dawl ning ka nek chai di ma. I'm a snake. Pan tai. Masa dom le. Sak masa ha mi a, kichai pua. Ngoi le ni le hin. Number one hi. Tui lap thak. Ka va ta. Hi ni o. I'm already full. I'm gonna wait him. Oh no, the wings. Then I might like on lo momo so. Bet thu hi. Tui pui. Kok sung ka tak hi. That's pork kok. Wow. Ooh, cool, chi, chi. Mojito is correct and very same, very sweet. A tiu chu. Tui e. Mojito tawh kibang puai. A san chi ahi. A san chi talo, a black chi. A thil nêk chau hi en mai tau a. Gisin a lam hi. A gam pam talua. I'm an alien. I eat like alien. Kiza sa chi pa zong hi. Mandu, mandu, manda zong hi hi. The wind is coming and flying again inside. I am the owner of this video. Mandu da zong sei kawm kawm u te. A nen te zok thu du. Ni kin kin u. You watch everything, I will go and zun tha. Urination, let me go and do urination. No beat. No, I don't like the wings. 1 hour later. Now finish, finish, finish. Pin pin. This one. Okay, we have done eating, so it's time to say goodbye again. So thanks for watching. Please keep supporting. Bye. Bye. Have a good time. A sponsor tute dawk talo chu. Di mu lang. Mangpha o. Sponsor wala. Le nau sen ko. Oi, gi nau le ne kiu kiu. He's still eating. Sponsor te hiu, zite hi anu. Zite hi nala. Ding ding. Kina ku.